Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuh kadamang dohok dainang manang di dia pe hamung maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorak sota para di hatan itu hatan jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatta na gabe jamita di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus manang di Jumat Agung tanggal 3 April 2026. Ima hatan itu hatta na tersurat di Matius 27 mamukasian ayat 45 rodi ayat 56. Dohot topik ni parningotan manang perayaan ni tutudo Yesus anak ni debata. Sungguh Yesus adalah anak Allah. Hujah di hita, tapai hutihuk ma di bagasan rohat tabi, sonom ma di dok hatan itu hatta. Alai olak ni hosniari rodi pukul tulu, holum masadok tanwe. Alai tar di pukul tulu, di pangyar Yesus maswarana, di anggukom ma. Ali debatakku, buasa tung tadi konom mau. Eli, lama sabaktane. Alai ubigi ninna na diba siya nakana jongjong disi na majo si Elia doi. Dungi pitor marlujong ma sada siya na sida mangalap limut di butongi may tuna asom di palohok matutolong painupon ibana. Alai na dibanari madok pasob bujolo taida ma manang naolo ro si Elia paluahon ibana. Alai di ulahi Yesus ma marsuara na gugu dungi tosma hosana. Laos di nasatok kini mariba mahire-hire na di bagas joro sian gijang roditoru. Dungi humutal matanui mariga madohot akabatu mamak. Muka ma akatanoman. Dungi hehe madaging ni torop na badia aka namudum disi. Gabi ruar mana sida sian akatanomani. Jadi dung hehe Yesus rodo nasida tu hutan nabadiai pataridahon nasida tu torop halak. Alai dung di ida iduk ni soldadui rab dohot akadongan na jumaga Yesus laloi rodi akana masai mabiar situ tu manasida ninnama. Tutu doon anak ni debata. Alai adong madisi torok buru-buru na manatap-natap madau-dau ima aka naung mangihutu Yesus yang Galilea pature-turehon ibana. Si Maria Magdalena masada sian nasida dohot si Maria ina ni si Jakobus dohot Joseph dohot ina niaka anak ni si Sebedeus. Ima hatane tu hatta. Hamuh kadongan sahapor siaon pinomat adong ma lima nabui ta renukon sian turpukon nagabe jamita dihita di parningotanon. Na parjulu ima tutudo mate Jesusi. Jadi marhite turpukon doho di natulu evangelium na asingi di pabotoho tuhita pabua na tutudo mate Jesusi. Akamang doho tamuinang memang sahatu sadarion say anong dope na soporsea pabua na somate Jesusi. Nasida maddo dang mungkin Tuhan mate. Alani nagatung di silangi si Judas doi nina nasida rupane. Jadi horoha mangihuton pemahaman nasida nadigatigot doi. Dak tutu Tuhan mate. Ima alasan nadia, alasan nasida. Alai manang nadia pe alasan ni jol masahatu sadario dang makaporsiai hama mate ni Jesusi turpukoma nagabe bukti hama mate ni Yesus. Macai takas do didok disi na perjulu tikina di hosniari rodi pukul tolu. Jadi molo di hati Indonesia hosniari ima pukul 12 sahatu pukul tolu botari. Na padua hon nama sadisi. Makulum sadok tanwe kegelapan meliputi seluruh daerah itu. Biasana molo masa na songonon na sedang terjadi do gerhana matahari. Hape dung disulikit yaka namalo rupani disulikit yaka napistar
marhiti akka parbinotoan, tangadok terjadi gerhana matahari. Dungi maribak hire-hire na di bagas joro sian gijang roditoru. Dungi muse humutal tanwe, maksud na masa lalo manang gempa bumi. Dungi mariba doho takka batu mamak, muka ma akatanoma dungi hehema daging ni torop na badia akan namudum, maksud na hehema aka namate na di sini. Ima rupani na paduahon na membuktikan pabua na tutu mate Jesusi, na keningan na parjulu tikina na masa di sekitar peristiwai dohot saksi hidup iduk dohot soldadu didok disi akaparupuan na sai paihuti Jesus sian Galilea ima si Maria Magdalena, si Maria inani si Jakobus dohot Joseph, inani aka anak ni si Zebedeus, termasuk alam gabe saksi di hamamate ni Jesusi. Jadi molo adong dope na meragukan ni totu ngasalai bana. Jalana parpudi ingananna di evangelium na asingian non jupahita do bahwa inganan ni hapapajal ni Jesusi ima Golgota manang di guari Bukit Tengkorak. Ala memang bentuk ni bukitinin na saisongon tengkorak ibana. Sialani dangadok siragu honota di hamamate ni Jesusi di haupinor silang. Jadi molo adong dope satu sadarion termasuk rupani halak Kristen na ragu-ragu porsea di hamamate ni Jesusi turpu koma nagabe bukti di hita. Na paduahon padohan ali debatakku bahasa tung tadi konom wow. Molo di Markusi di dok Eloi lama sabaktani dang Eliate. Adong dupitu padohan ni Yesus sia silangi. Jadi padohan ali debatakku bahasa tuk tadi konom wow padohan na paupatom mai. Ahado nabui tamaknai sia padohani akamang dohot tamuinang. Totu sada nanaing dohonon na tuhita marhite padohani ima pabua sudidu hita mengangguhi teriak moloro si taunon. Jadi Yesus sendiri pun teriak Eloi Eloi lama sabaktani. Baka si pata ate alani hasikna olo doho topungna naung di kuburani rupani di pajauh-jauh. Opung mula jadi na bulunin. Dakolani dohot dua mongna, dohot inongna naung modingi. Lapatan na akan na susi jauhon olo dugabi di jauh molo songoni marupani roh hahasitone. Haci nai ino, haci nai among danin na do rupani moloro si taunoni. Hurang lebih songoni manuaing na binigay niya kanadiba na may nodur di silangi. Anggo na binigay na sida si Elia do di jauhon Jesusi. Hape mungkin ya Eloi do alay terbigay na sida logat Galilea bahasa Aram halak Galilea madok gabe sahira si Eli na di jauhon. Ido asa didok na sida si Elia do jinonai. Atong taida ma manang narodo si Elia pai jurhon ibana ninna disirupani. Na paduahon nabui tamaknai sian padohani ima secara tidak langsung mengingatkan kita semua bahwa ditinggalkan, ditadikon adalah penderitaan yang sangat. Humacik dui sian naso marhepeng, humacik dui sian naso mangan. Umacik doi sian naso minum. Heado hamu tahe ditinggal hon, ditadikot, bohado pakilalamuna. Manang manadikon manang meninggal hon doya ate. Jadi halak na hea ditinggalkan ditadikon, totu buido nuaing dihilala songon nanidok ni Jesuso. Na patuluhon, diulahi Yesus ma marsuara nagogo dungi tosma hosana. Laos dinasatok kini mariba bola dua ma hire-hire na dibagas jore sian gijang roditoro. Satiki akamang dohot tamuinang adong do aka pemisah dibagas jore. Adong do nanidok na ruang maha kudus. Jalan naso sembarangan jolma masuk tusi.
ia soholan akamalin. Dungi ditiki pasahat akatangiang, tang boy langsung tu debata. Ikom marhiti akamalim dope. Alai di hama mate ni Jesusi sudi akka tembok-tembok pemisai nungabe dirupakon. Termasuk dosa namanirang jolma tu debata. Lapatan na dangadong be na mga batihita pajupang dohot Tuhani. Dangadong be na mga batihita makatay dohot Tuhani. Hita namara naso raolo makatay dohot ibana. Alani hamamate ni Jesus mabuan hadumuan ni hita dohot debata. Jadi dipadumu dirupakon diribak aka na manirang hita sian debata. Jadi manang sadihari hita naing pajupang dohot Tuhani nunga buibe siang pagi, malam, atau kapanpun, dimanapun. Manang nasa di hari hita mangidu siya Tuhani nunga buibe. Di hamamate ni Jesusi, buidu sude di pai baru jala di padumu. Na paupaton, alaidung di ida idu ni soldadui rap dohot akadongan na namasai, mabiar si tutu manasidanin nama tutu doon anak ni debata. Dohonot tama marhite padohan ni iduk soldadui hamamati ni Jesusi gabi mabuan hamu baun dohot mengubah iman ni iduk ni soldadu manang let nane anggosoi dak porsia nasida na Tuhan ibana alaidung takas di idale nanina masai gabe marpanidangi ma ibana jala idu haporsiauta hamamati ni Jesusi ikodo mabuan hamu baun dia kana ubigesa dohok na marnidasa. Jadi harus membawa perubahan, mengubah hidupnya. Unang dosalpu anno parningotanon dangarung namu basyak kita te. Hamamate ni Jesusi ikodo lampatuguhon dohot pahoton haporseaon ni naung porseahian jala mengubah rohani akan aso porsea dope. Ikod sudi nama hita madok tutudo Jesus anak ni debata. Dangadong si ragu honot terdisi. Lau songoni mahita nuaing namarpungu di parningotanon. Ikolam takas do patudu honota haporsiaota tutuhani. Ikolam hot haporsiaota. Taida do aka fenomena namasa na parpudion. Di berita hodo di media sosiali akan namarbalik sian haporsiaona. Gabe digawar na sida nuaing si Judas na ibaruate. Jala gabe lam terberita ma edde jangan jual Tuhan Yesus hanya karena uang. Jangan jual Tuhan Yesus hanya karena cinta. Jangan jual Tuhan Yesus hanya karena harta. Manak mahita di pangalahoni si Judas na ibarui na tega menggadis Tuhan Yesus demi memuaskan nadi rohana. Hati-hati pangalahu Judas di partikiano. Na palimahon jalan na parpudi. Bohadu hita mangalapati kehadiran ni akaparopuani di peristiwa hamamate ni Jesusi. Di ayat 55 sahatu 50 onomi di patorong songo dia akaparopuani paihutihu Jesus na salilingon. Dada hola ditikilau mate. Alai mamuka sian Galilea sahatu Jerusalem do didok. Sahatu hau pinor silangi sai toktong do di paihuti hutak kaparopuani Jesusi. Akamang dohot tamuinang dua hal nanaing dohonon natu hita marhite baritai na parjolo molo mangihuto Jesus unang ma satonga unang ditiki enak ate dukso enak gabe maddaw. Unak songoni, sekali tado rupani mengikut Yesus keputusanku, bah ima satorusna. Selama nama mangihuton ibana. Tatiru ma aka parupuane. Daksi ragu honota kehadirannya kakau parupuan di namangihuto Jesusi. Nunga mamukasian hama mate ni Jesusino ni di pataridahon. Aiboy dohonon sahat tutikion hira didominasi aka kaum perempuan do aka parmingguon nangaka partangyangan di tonga-tonga ni huria.
Jadi molo tabereng aka statistik ni par minggu rupa ni di aka huria ba memang masai daudo beda ni kehadiran ni paropuan dohot bawa manang kaum bapa. Nakso marminggu amatai anggoi bana tetap do marminggu. Jala juk mai sahira nama balu inatayat he di parmingguan dohot di partangyangan ni. Molo akamata iko jolo maniak do asaro tu parpunguan maniak do hita roma hamu bain na asing majurupani manangaha do sisiaton manangisi do sisi to ipe so haru diaturehon sai dipangan nasinya nai mulak mamuse dangro pokokna iko jolo maniak ma na padua hon molo melayani Yesus unang mas setengah hati. Jadi mangihutun nak keningan unak setengah hati, melayani Yesus unang setengah hati. Tong mata tiru akaparopuanon. Aidak kola ditike mate Yesusi rona sida. Mamuk kasian Galilea sahatu Jerusalem pe saidoho doaka paropuane. Alani hama mate ni Yesusi ikut do memotivasi hita saluhutna tuaka ulaun nadinggan. Nunga pola mate tu hate humokopita. Dang tanggung tu hatai makaholongi hita. Taingot Johannes 2 ayat 10 te. Ay songonod do holong ni rohani de bata di portibion pola dua anak na nasasadai di lekon asa unang mago ganuk na porsia di ibana. Asa hanguluan nasaliling ni liling na di ibana. Molo istilah niyak kanaposo rupani I love you full naninay rupani. Songoni tu hatai makaholongi hita. Tidak setengah hati. Dak satonga sude do di leon homokop na hinaholongan nai bahita pe tapatudu homa nang holok tatu ibana marhite aka ulau nadenggan dohot parsitu tuota mangihuton ibana. Amin martangiang mahita moliate mariho Tuhan di hatam no kubigi hami pasu mai paurato di bagasan rohanami be asa di parbuho katami parbuena denggan parbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.